Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ куракансем. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова тата Елена Нарпи. Уйрӑм халӑхӑн илемлӗ сӑмахлӑхӗпе чӗлхи яланах пӗр тачӑ ҫыхӑнура аталаннӑ. Паянхи чӑваш илемлӗ литератури те тӑван чӗлхе пуянлӑхӗсӗр малалла каяймӗ. Ку тӗлӗшрен пире словарьсем питӗ пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Эпир, чӑвашсем, 17 томлӑ словарь тӑвакан Николай Иванович Ашмаринпа чӑннипех те мухтанма пултаратпӑр. Кӑҫал юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 145 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑнпа эпир ку передачӑна унӑн пултарулӑхне халаллас терӗмӗр. Сире пӗр сюжет пӑхса илме сӗнетпӗр. Кӑҫалхи юпан тӑваттӑмӗшӗнче Николай Иванович Ашмарин ҫуралнӑранпа 145 ҫул ҫитрӗ. Вӑл Етӗрне тӑрӑхӗнчи вырӑс ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер чӑвашла та, тутарла та лайӑх пӗлнӗ. Пирвайхи чӑваш сӑмахӗсене эпӗ кукамайран илтсе вӗреннӗ, тесе аса илнӗ вӑл хӑй пирки. Каярах Ашмарин Крешӗн тутарсен шкулӗн вӗрентекенӗ, Чӗмпӗрти чӑваш халӑх вӗрентӳ институчӗн чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ, Тухӑҫ педагогика институчӗн профессорӗ, тухӑҫ чӗлхисен тӗпчевҫи. 1901 ҫулта вӑл чӑваш сӑмахӗсен пуххине тума шутлать те чӑвашсем пурӑнакан вырӑнсене материал пуҫтармалли программӑсем ярса парать. Хут пӗлекен чӑвашсемпе учительсем чылайӑшӗ ку пуҫарӑва хутшӑнма хапӑл пулаҫҫӗ. Словарӗн 17 томне хатӗрлесе ҫитерме 30 ҫула яхӑн кирлӗ пулнӑ. Унта 50 000 ытла чӑваш сӑмахӗ кӗнӗ. Малтанхи икӗ томӗ 1910-мӗш тата 1912-мӗш ҫулсенчех Хусанта пичетленсе тухнӑ. Кайран вӗсене тӳрлетсе 1928-мӗш, 1929-мӗш ҫулсенче Шупашкарта тепре кӑларнӑ. Ашмарин хӑй тӗллӗн 5 том хатӗрлесе пичетленӗ. Малтанхи икӗ томӗнчи ӑнлантарусене Ашмарин 3 чӗлхепе – чӑвашла, вырӑсла тата латинла парать. Каярах ӑна Николай Андреевич Резюков пулӑшни паллӑ. Ытти томӗсем Николай Иванович вилнӗ хыҫҫӑн кӑна кун ҫути кураҫҫӗ. Юлашки 17-мӗш том 1950-мӗш ҫулта пичетленет. Ашмарин словарьне тепӗр хутчен 1994-мӗш, 2000-мӗш ҫулсенче малтанхи ултӑ томне «Руссика» издательство, ыттисене Чӑваш Республикин пичет комитечӗ пичетлесе кӑларчӗҫ. Паянхи студи хӑнисем Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ, филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ Виталий Григорьевич Родионов, Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ Ираида Васильевна Мукина тата Чӑваш патшалӑх культура институчӗн доценчӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ Фомин Эдуард Валентинович. Сывлӑх сунатпӑр сире. Вот пӗрремӗш ыйту тӳрех ҫуралчӗ. Виталий Григорьевич, сирӗнтен ыйтас килет. Ашмарина эпир ытларах чӗлхеҫӗ пек пӗлетпӗр. Унӑн 17 томлӑ чӑваш сӑмахӗсен кӗнекине пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ. Анчах та вӑл вӗт ҫак ҫак словарь пек кӑна ӗҫлемен хӑйӗн пурнӑҫӗнче. Ҫак словарь патне мӗнле ҫитсе тӑнӑ вӑл? Эпир пӗлетпӗр, вӑл чӑваш культуришӗн, чӑваш литературишӗн тата нумай-нумай ӗҫсем ҫырнӑ, статьясем пичетлесе кӑларнӑ. Эсир ун пирки хӑвӑр ятарласа кӗнеке те пухса кӑларнӑччӗ. Ҫавсем пирки тархасшӑн каласа кӑтартӑр пире. Чи малтанах ҫакна каламалла. Хӑй 13-ре чухнех вӑл хӑйӗн пиччӗшӗпе пӗрле чӑваш туйӗсене тӗпчесе статья кӑларать. Ӗнтӗ материалсене пиччӗшӗпе пӗрле пухать. Вот вӑл 13-ре чухне. Кайран ятарласа чӑваш чӗлхине пасара пынӑ, Кӑрмӑша пасара пынӑ чӑвашсенчен ятарласа вӗренме пуҫлать. Вот ача чухнех вӑл ҫав 13, 14, 15 ҫулсенче. Каярах вара Хӗвелтухӑҫ институтне вӗренме кайма шутлать Мускава, Хӗвелтухӑҫ чӗлхисен институтне. 1990-мӗш ҫулта Иван Юркин, чӑвашсен чи малтанхи пултаруллӑ ҫыравҫисенчен пӗри, вӑл ҫыру ҫырса ярать Мускава. Унта чӑваш юррисем ярса парать. Анчах та унта чӑвашсем чӑвашла пӗлекенсем пулманран вара этнографи пӗрлӗхӗнчен, обществинчен ҫак Ашмарина вулама параҫҫӗ, хаклама параҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӗсем вот 1890-мӗш ҫултан пуҫласа вӑл анатри чӑваш чӗлхине ятарласа вӗрене пуҫлать Иван Юркин урлӑ. Ҫырусем ҫӳретеҫҫӗ пӗр-пӗрин патне. Чӑвашла вӗренет вӑл. Анчах та вӑл малтан ҫак Кӑрмӑш тури чӑвашсем хушшинче пурӑннӑ май ҫав тӑрӑхри чӑваш чӗлхине кӑна пӗлнӗ. Каярах вара анатри чӑвашсенне вӗренет. Вара хайхи Юркинӑн сӑввисене, юррисене тӗрӗссипе каласан, вуланӑ май ун пуҫне шухӑш пырса кӗрет. Статья ҫырмалла тесе. Очерки народной поэзии у чуваш ятлӑ статья ҫырса вӑл 1892 ҫулта Мускавра тухса тӑнӑ «Этнографическое обозрение» ятлӑ журналта пичетлесе кӑларать. Вот чи малтанхи пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗ, халӑх сӑмахлӑхне тӗпченӗ ӗҫ ку вӑл. Ун хыҫҫӑн кӗрсе каять, поэзине тӗпчеме кӗрсе каять. Чи малтанах тата «Качи ҫӑви» ятлӑ халап пичетлет. 1894 ҫулта тата маларах «Любовь в жизни и песнях инородца», «Декаденты Запада и поэзия инородцев» тата ытти ҫавӑн пек тӗпчев ӗҫӗсем ҫырать. Чи малтан вӑл чӗлхеҫӗ пек мар, чи малтан вӑл халӑх сӑмахлӑхне тӗпчекенӗ пек паллӑ пулнӑ. Литератор пек, культуролог пек. Ун хыҫҫӑн тата 1900 ҫулта чӑваш юррисене пухса ҫапла хулӑмӑш кӗнеке кӑларать. Чӑваш тап-таса чӑваш юррисем. Апла ӗнтӗ вӑл литература халӑх сӑмахлӑхӗпе ҫапла паллашса пынӑ май пырса тухнӑ пулӗ. Мӗнле словарь ҫук ҫакӑн пек пуян халӑхӑн? Ну, тӗрӗс, тӗрӗс. Мӗншӗн тесен чӗлхе пуянлӑхне ӑҫта куран? Халӑх сӑмахлӑхӗнче чи малтан. Вот ҫавна вӑл халӑх сӑмахлӑхӗпе паллашнӑ май чылайӑш тепӗр чухне чӑвашсемех вӑл е ку сӑмаха пӗлмеҫҫӗ. Иван Юркинтан ку сӑмаха мӗнле каламалла, апла мӗнле каламалла. Ҫырусем чӑвашла ҫырнӑ. Юркинпа чӑвашла леш Юркинӗ вырӑсла ҫырать, Ашмарин те чӑвашла ҫырать Юркин патне. Ҫавӑнтах вӗренсе Хӑй вырӑс ҫынни пулсан. Хӑй вырӑс ҫынни пулнӑ пулсассӑн та. Ну, унта кукамӑшӗ енчен таҫта чӑваш пулнӑ тени тӗл пулать. Тата Ашмарин тени вӑл Ошмарӗ тенипе илтӗнет вӑл, шурӑ, шурӑ ҫармӑс, шурӑ мариес тенине пӗлтерет. То есть тӗне кӗмен ҫармӑс тенине пӗлтерет теҫҫӗ Ашмарин хушамачӗ. Анчах та вӑл юнӗнче пулнӑ пулин те ҫав генсенче таҫта чӑваша, ҫармӑса туртӑнас туртӑм. Вот ҫавӑн пек кайран хайхи вара 1900 ҫул хыҫҫӑн вӑл вот кунта пирӗн чӗлхеҫӗсем лараҫҫӗ, вӗсем тӗплӗрех каласа ну, апла пулсан тепӗр ыйту. Эпир пӗлетпӗр, Ашмарин вӑл питӗ тем тӗрлӗ пултарулӑхлӑ ҫын пулнӑ. Вӑл Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче те чӑваш чӗлхи сӑмахлӑхне вӗрентнӗ. Ҫавӑнта ӗҫленӗ чухнехи интереслӗ фактсем. Николай Иванович Ашмарин Чӗмпӗрти чӑваш шкулне, ун чухне ӗнтӗ вӑл Чувино ятлӑ пулнӑ институт, 1920 ҫулта ӗҫлеме куҫнӑ Хусантан. Унта вӑл чӑваш халӑх сӑмахлӑхне, чӑваш чӗлхине вӗрентнӗ пулас учительсене. Вот ҫав вӑхӑтри пурнӑҫӗ ҫинчен питӗ нумай вуласа пӗлме пулать ҫак Александр Васильевич Жиркевич «Мои встречи с Яковлевым» тесе ҫырнӑ кӗнекерен. Вӑл дневник, унта кашни кун Иван Яковлевичпа тата Николай Иванович Ашмаринпа тӗл пулса калаҫни, ӗҫленисем ҫинчен нумай ҫырса хӑварнӑ. Вот. Ашмарина ҫак института куҫарса килнӗ чухне ӑна чӑвашсем, паллах ӗнтӗ, питӗ лайӑх условисем туса пама тӑрӑшнӑ. Ҫемйи унӑн пысӑк пулнӑ. Ултӑ ача, Вот сакӑр чун тет. Вӗсене ҫитсессӗнех Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче ятарлӑ хваттер уйӑрса параҫҫӗ. Унтан ачисене тӑрантса усрама ӗне параҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех ытти апат-ҫимӗҫ пайӗсем парса тӑракан карточка ӗнтӗ ӑна панӑ. Ӗҫлеме майсем пулнӑ. 21-мӗш ҫулта эпир пӗлетпӗр, вӑл чӑваш сӑмахӗсен кӗнекине хатӗрлеме пуҫлать. Ҫавӑнтах Жиркевич ҫырса хӑварнине вулас пулсассӑн, вот Шупашкара 21-мӗш ҫулта вӑл октябрь уйӑхӗнче Шупашкара килсе каять. Шупашкарта Чӑваш автономиллӗ облаҫӗн ертӳҫисем ӑна ҫак кӗнекене кӑларма пулӑшасси пирки шантараҫҫӗ. Малтанласа аванс майӗпе 2 миллион, ун чухнехи укҫа ӗнтӗ вӑл 2 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса параҫҫӗ ӑна. Тата Чӗмпӗртен Шупашкара килсе каймашкӑн 250 пин ҫул укҫи тӳлеҫҫӗ. Вӑл унтан таврӑнсассӑн Чӗмпӗрте питӗ хавхаланса ӗҫлеме пуҫлать ҫак словаре пухас тӗлӗшпе. Паллах, условисем йывӑр пулнӑ ӗнтӗ, но ӑна Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗренекенсем нумай пулӑшу панӑ материалсем пухса, пухса килсе. Вот. Анчах та Ираида Васильевна пӗр пӗлепӗр-ҫке каҫар пӳлнӗшӗн. Унӑн вӗт-ха вӑл маларах ӗҫлеме пуҫланӑ вӗт словарь 1895 ҫултах материал пуха пуҫлать вӑл. Ну, ӗнтӗ пӗлепӗр информаторсем пулнӑ. 1910-мӗш, 12-мӗш ҫулсенче Хусанта пӗрремӗш малтанхи икӗ томӗ тухать те чарӑнса ларать. Ку ӗнтӗ ҫыхӑннӑ вӑл вӑхӑтри событисемпе. Граждан вӑрҫи, революци тата ытти те, анчах та ӗҫ пӑчланса ларать. Вӑл 28-мӗш ҫулччен ҫапла вӗт? Тӗрӗс калатӑр эсир, Екатерина Романовна. Унӑн ал ҫырӑвӗсем пӗтӗмпех хатӗр пулнӑ. Ҫав ал ҫырӑвӗсемпе кайнӑ вӑл Шупашкар ертӳҫисем патне. Вот, Чӑваш автономиллӗ облаҫӗн ертӳҫисем патне. Ҫав унӑн ал ҫырусене тишкернӗ хыҫҫӑн, паллах, ку ӗҫе малалла тӑсма ӑна хистенӗ ӗнтӗ, вот пулӑшма шантарнӑ. Анчах та шел пулин те хӑй пурӑннӑ чухне пилӗк томне кӑна кӑларса ӗлкӗрет вӑл. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр, Николай Иванович хӑйӗн 17 томлӑ чӑваш сӑмахӗсен кӗнекин пуххине тухса пӗтнине кураймасть вӑл, курса ӗлкӗреймест, иртерех вилет те вӑл. Паллах, ун наука ӗҫӗнче ӑслӑлӑх ани питӗ сарлака пулнӑ, пултаруллӑ ҫын. Ҫавӑнпа та вӑл, калӑпӑр, акӑ чӑваш литература чӗлхине йӗркелесе аталантарас ӗҫе те питӗ активлӑ хутшӑннӑ. Чӑваш ҫыравҫисем ун патне чӗлхеҫӗ пек яланах вот хӑйсен ӗҫӗсене ярса панӑ пӑхса тухма. Иван Яковлевич Яковлева илес пулсассӑн та вӑл хӑйпе пӗрле ӗҫлекен куҫаруҫӑсен ӗҫӗсене чи малтан Николай Иванович Ашмарина кӑтартма тӑрӑшнӑ. Пӑхса тухӑр тархасшӑн, чӗлхе енчен хак парӑр тесе ыйтнӑ. Паллах, Ашмарин вӗсене вӑл питӗ лайӑх пӑхса тухнӑ, тишкернӗ, хӑйӗн шухӑшне каланӑ. Вот калӑпӑр, Константин Иванов Иван ӗмпӳпе Калашник хуҫа ҫинчен ҫырнӑ поэмине Ашмарин вуласа хак панӑ. Тата Лермонтовӑн ытти сӑввисене куҫарсассӑн та Константин Васильевич Иванов куҫарӑвӗсене Ашмарин хакласа хӑйӗн сӗнӗвӗсене ҫырса панӑ. Тата мӗн каласшӑн эпӗ? Вот литература чӗлхине йӗркелес ӗҫре, чӑвашла сӑмахсем йӗркелес, ҫӗнӗ сӑмахсем тӑвас ӗҫре чӑваш чӗлхинче хӑйӗнче те питӗ пысӑк майсем пуррине кӑтартса парать. Калӑпӑр, аффикссем хушӑнса ҫӗнӗ сӑмахсем тӑвасси, икӗ сӑмаха пӗрлештерсе сӑмахсем тӑвасси. Вӑл калать, тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ япала ячӗсемпе причастисене вот калӑпӑр, вот писателе вӑл мӗнле каламастӑр-ха? Кӗнеке ҫыран тет, чтец сӑмаха, кӗнеке вулан тет, критика кӗнеке тишкерен тет, путешественника ҫул ҫӳрен, ледореза пӑркасан тата ҫавӑн пекех хӑвӑрт кусан тет велосипед сӑмаха е будильнике вӑратан тесе калама сӗнет. Унсӑр пуҫне тата столовӑй сӑмаха калӑпӑр, апат килли, читальная сӑмаха, вулав килли, мӗнрен япӑх чӑваш чӗлхинчех майсем пур иккен, ҫапла вӗт. Вот. Ҫавӑн пек сӗнӳсемпе нумай пулӑшнӑ хӑй вӑхӑтӗнче литература чӗлхине пӗр йӗркене кӗртсе нормӑлас тӗлӗшпе Николай Иванович Ашмарин. Эппин ӗнтӗ вӑл сӗннӗ сӑмахсем пурте паянхи кун усӑ курмастпӑр пулин те ҫав принципсене пӑхӑнса эпир сӑмахсем йӗркелетпӗр. Йӗркелеме пултарнӑ. Тата ҫавӑн пекех, вот калӑпӑр, 20-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче 1928 ҫулта Шупашкарта чӑваш тавра пӗлӳҫисен съезчӗ уҫӑлнӑ. Унта хӗрӳ тавлашу хускалнӑ литература чӗлхине мӗнле диалектпа малалла аталантармалла? Тури вирьял представителӗсем, калӑпӑр, вӗсенчен чылайӑшӗ Мускавра, Хусанта пӗлӳ илнисем. Вӗсем вирьял чӗлхине литература чӗлхинче малалла аталантарас шухӑша калама пуҫланӑ. Анчах та ку тавлашуллӑ ыйтура та Николай Иванович Ашмарин сӑмахӗ питӗ витӗмлӗ пулнӑ. Вӑл унта пысӑк сӑмах тухса каланӑ. Мӗн тет-ха вӑл? Эпир, тет, 60 ҫул хушши е ытларах та аталантарнӑ чӑваш литература чӗлхине халӗ пӑсса чӑваш халӑхне питӗ пысӑк сиен кӳретпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр малтан пуҫланӑ ҫул-йӗртен пӑрӑнмалла мар тет. Анатри чӑваш чӗлхи ҫинче никӗсленнӗ литература чӗлхине тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан чӑвашсен калаҫу калаҫӑвӗнчен уйрӑм сӑмахсемпе пуянлатса пырса малалла аталантармалла тет. Пирӗн халиччен ҫирӗпленнӗ чӗлхене пӑсма, халӑха пӑтраштарма кирлӗ мар тет чӑн-чӑн ученый калать. Вӑл хӑй тури ҫӗрте, тури чӑвашсем пурӑнакан ҫӗрте ӳснӗ. Апла пулин те вӑл тури чӑваш пек теме санатрисем пек тесе калать. Ку таранччен ҫирӗпленнӗ йӗркене пӑсасшӑн пулман вӑл. Тепӗр сӑнав та пур унта. Вӑл мӗншӗн тесен Ашмарин вӑл тӗрӗк чӗлхисен ӑсти пулнӑ, ҫавӑнпа та ытти тӗрӗк чӗлхисене те пӗлнӗ, тутарла, турккӑлла, ытти чӗлхесене азербайджанла пӗлнӗ. Ҫавӑнпа та ҫав чӗлхесене пӑхсан, танлаштарса пӑхсан, анатри чӗлхе тӗрӗк чӗлхи тытӑмӗллӗрех. Тури чӑвашсен вӑл кӑштах. Уйрӑмах пошкӑрт текен мӗн диалект калаҫун калӑпӑр вӑл тап-таса ҫармӑс чӗлхирен куҫарнӑ мӗнсем предложени. Ҫавӑнпа вӑл тӗрӗс каланӑ. Тепӗр чӗлхе ыйтса пӗлер-ха. Мӗншӗн тесессӗн, Эдуард Валентинович, эсир халӗ электронлӑ кӗнеке ҫырса хатӗрлерӗр. Индекс хӑвӑр калӑр-ха. Чӑваш... Ашмарин словарӗн индексӗ. Ашмарин словарӗн индексӗ. Вот хӑвӑрӑн ҫав электронлӑ кӗнекепе паллаштарсамӑр тарахшӑн системӑна, Ашмарин словарӗн системипе паллаштарӑр. Кӗнекене хӑйне кӑтартсах паллаштарма пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн эпӗ ӑна паян килте манса хӑварнӑ. Тӗрӗссипе, мӗнле проблема? Ашмарин словарӗнче словарӗ 17 томран тӑрать. Унта 55 000 ытла сӑмах тӗл пулать. Вӗсем йӑва принципне тӗпе хурса пуҫтарнӑ сӑмахсем. Хальхи куҫпа пӑхас пулсассӑн унта кирлӗ сӑмаха шыраса тупма питӗ йывӑр, ҫапла-и? Тепӗр чухне вӑл таҫта тепӗр томра пулма пултарать е маларах пулма пултарать. Вара пӗтӗмӗшле инвентаризаци тӑвас тесе эпир грант ҫырса патӑмӑр та Мускав пирӗн ыйтӑва тивӗҫтернӗ. Вара эпир ҫав грант халлӗн шӑпах та Ашмарин словарӗн индексне урӑхла каласан кӑтарткӑчне йӗркелерӗмӗр. Вара ку ӗҫе туса пӗтернипе пулать, вӑл кӑтарткӑч кӑна мар, чӑвашларан вырӑсла куҫармалли словарь те пулма пултарать. Ну, вӑл хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ словарь, ӑна шкулта та усӑ курма пулать. Тӗслӗхрен, тепӗр чухне ыйткалаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗ ыйткалать. Чӑваш чӗлхи вӗренетпӗр шкулта, пире словарь кирлӗ, электронлӑ вариант тупса парӑр-ха, эпир вара шӑпах та ҫак индекса сӗнетпӗр. Анчах та вӑл ахаль йышши словарь мар, наука кӑларӑмӗ ӑна шута илес пулать. Пирӗн тепӗр тӗллев те пур. Ҫак куҫару ӗҫне хирӗҫле тӑвасси, вӑл вырӑсла-чӑвашла куҫару словарь Ашмарин словарьне тӗпе хурса тӑвасси. Мӗн интереслӗ пулса тухрӗ-ха унта пирӗн. Ҫав хӑш-пӗр сӑмах питӗ нумай вариантлӑ е синоним пулать. Тӗслӗхрен, эпир Асамат кӗперне Асамат кӗперӗ пек кӑна пӗлетпӗр. Тӗрӗссипе Асамат кӗперӗ Ашмарин словарӗнче 28 вариантлӑ тата синонимлӑ тӗл пулать. Ну, унта Аслати кӗперри, Салават кӗперри, Саламат кӗперри, Вӗсем йӑлтах чӑваш халӑх хушшинче ҫӳрекен сӑмахсем. Тӗрлӗ вырӑнта тӗл пулаканни. Чи интересли ман шутпа вӑл вилнӗ ҫын кӗперри. Вӑл чӑваш мифологийӗпе ҫыхӑннӑ, ӑна хальхи ученӑйсем мӗншӗн ҫапла калама пултарнине ӗнентерсе панӑ. Унтан эпир Атӑла пӗр тӗслӗ Атӑл пек кӑна пӗлетпӗр. Ҫапла анчах та пӗрре мар. Тата Шур Атӑл пур, Кама? Шуратӑл Пушкӑрт тӑрӑхӗнче. Ҫапла. Анчах та Ашмарин словарӗнче пӗтӗмпе ултӑ тӗслӗ Атӑл тӗл пулать. Тӗслӗхрен, кӑвак Атӑл, мӗнле Атӑл, хура Атӑл, нимле Атӑл та мар, вӑл фольклорта кӑна тӗл пулать. Унтан Чистай Атӑлӗ, ну, кӑна хӑвӑрах калама пултаратӑр, вӑл каллех Шур Атӑл тени пулать. Кайран эп Юхма Мишшин кӗнекинче тӗл пултӑм пулмалла Тури Атӑл. Ака сӑмаха вӑл чӑвашла Тури Атӑл тесе ӑнлантарса парать. Ну, пӗтӗмпе вара пирӗн ҫитӗ тӗслӗ Атӑл пулса тухать. Унтан подорожник, подорожник мар, Убасарри, папоротник. Подорожник те нумай вариантпа тӗл пулать. Папоротник эп халь шутласа пӑхрӑм, ман пӗтӗмпе 19 тӗслӗ синоним е вариант пулса тухать. Асанне, аслабай сарри, атӑ курӑкӗ, аттӑк, вирьял сарри, халь чи интересли пуль, Иван Тукатмӑш курӑкки. Кун пек ну, интереслӗ пала хальхи чӗлхесемшӗн. Ну, ку материалпа усӑ курса хӑйсен ӗҫне тарӑнрах, чаплӑрах тӑма пулать. Апла пулсассӑн Ашмарин словарӗнче вӑл системӑласа тухнӑ ӳсен-тӑран ячӗсем ҫапла вӗт уйрӑмӑн пырать пулин ҫапла ведь пухнӑ. Пур. Алфавит Анчах та вӗсем йӑва йӗркипе пулнӑ пирки кунта вӗсем алфавит йӗркипе вырнаҫтарнӑ. Унтан эпир пӗлетпӗр вӑл ҫырма ҫатра ячӗсене, топонимика сӑмахӗсене, терминӗсене ҫапла уйрӑмӑн пухнӑ. Тата ытти чӑваш халӑх фольклорӗнчен. Мехел ҫитсессӗн тӗрӗссипе вӗсене тата пайӑртарах ушкӑна пайласа тухма пулать. Вӑл вара кнопкӑна пусан та вӑл тӳрех мӗнпур ҫырма-ҫатра ятне хӑйне уйрӑм список туса пама пултарать. Ҫын ятне уйрӑм список. Вӑл хатӗр материал. Ку вӑл сирӗн электрон варианчӗ кӑна Электронлӑ вариант, паллах. Ӑна пӗтӗмпе пичетлесе кӑларас пулсассӑн вӑл пин страница патне пулакан кӗнеке пулмалла. Ҫавӑн пирки ӑна пичетлесе тӑккаланма сӑлтавӗ ҫук пуль. Электронлӑ верси пур-и пирӗн Ашмар словарӗн? Пур, ӑна интернета вырнаҫтарнӑ. Ҫук, капла таса электронлӑ варианчӗ хальлӗхе ҫук. Словарӗн варианчӗ Словарӗн варианчӗ ҫук. Ун тӑрӑх хавалсем ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та унта питӗ нумай вӑй хумалла. Вӗсен чи пысӑк проблема хальлӗхе мӗнле графикӑна тӗпе хурса парасси. Ашмарин словарӗнче мӗнле панӑ ҫавӑн пекех саспаллисемпе памалла е хальхилле. Хӑй вӑхӑтӗнче те унӑн ҫак орфографи, ну, ҫак паллӑсем пирки нумай йывӑрлӑх ҫак словарь тухнӑ чухне тӗрлӗрен улшӑнусем кӗртнӗ май, вот сӑмахран, 27-мӗш ҫулта чӑваш орфографине миҫе саспалли унта кӗрет те урӑхла мелпе Ч саспаллине улӑштарнӑ. Т, Т саспаллине Ч саспаллипе улӑштараҫҫӗ. Кайран 33-мӗш ҫулта ылмашуну кӗртетчӗ ма 37-мӗш Янравлӑ хупӑ сасӑсене кӗртеҫ вырӑс чӗлхинчен. Тархасшӑн ҫавсем ҫинчен. Ну, алфавита мӗнле улӑштарса пынине кура ҫак словарьте материалсем те ҫавӑн пекех ӗнтӗ улшӑнса пынӑ. Малтанхи томӗсене илес пулсассӑн вӗсене паянхи ҫамрӑксене вуласа паллашма та йывӑртарах пулӗ. Вот. Каярахпа пӗлмеҫҫӗ орфографи. 27-мӗш ҫулхи ҫултан малалла тухнӑ томӗсене ӗнтӗ вуласа пӗлме ҫӑмӑлтарах. Вот калӑпӑр, ӗлӗк чӑ сасса т тӑррине хӳре лартса, галочка пекки лартса паллӑ тунӑ пулнӑ. 27-мӗш ҫулта унта паянхи чӑ сасса кӗртнӗ. Каярахпа вот пирӗн чӗлхене вырӑс чӗлхинчен янравлӑ б, г, д, ж, з тата ф, ц саспаллисене кӗртнӗ хыҫҫӑн кунти материалсене вулама татах та ҫӑмӑлланнӑ. Вот ҫапла алфавит улшӑнса пынӑ май. Я, е, юсем кӗрсе каяҫҫӗ, каллех ылмашӑнать. Паллах. Ираида Васильевна, унта тата хӑйне евӗрлӗ парадокслӑ япала та пур. Вот Элгер хӑй пурӑннӑ та, вӑл хӑйӗн Элгер хушаматне Элгер пек вулатпӑр. Ун чухне эпӗ мар, епе ҫырнӑ. Анчах та хӑш-пӗр писательсем вилнӗ те, калӑпӑр, Эллиев. А ун чухне Епе ҫырнӑ каллех, хальхи Епе. Ҫапла. Эллиева. Халь ҫавна, ҫавӑн историне пӗлмен ҫынсем Еллиев тесе ҫыраҫҫӗ. Эллиев вӑл тӗрӗссипе. Тӗрӗссипе Эллиев пулмалла. Элли, Елли ҫук кун пек ят. Элли кӑна. Вӑтӑрмӗш ҫулччен пирӗн вот, кӗнекесем те кӑларчӗҫ Еллиев пала. Ну вот пӗлмен. Алфавитра э сас палли пачах та пулман. Э сасса палӑртакан паллӑ пулман. Вӑл епе пулнӑ. Эпир ӑнланнӑ тӑрӑх, чӑваш чӗлхи мӗнле ылмашӑнусем тӳснӗ, мӗнле ылмашӑнса пынӑ, йӑлтах ҫавсем Ашмарин словарӗнче ӳкерӗнсе юлнӑ. Ӳкерӗнсе юлнӑ. Ашмарин, ну анчах та ӗнтӗ пирӗншӗн чи пысӑк ҫухату вӑл иккӗмӗш икӗ томӗ кӑна виҫӗ чӗлхепе тухни. Чӑвашла, вырӑсла тата латин чӗлхипе. Кайран, шел пулин те, хӑй вилсессӗн латин чӗлхипе кӑларма пӑрахаҫҫӗ, ӗҫлекен пулман. Ыттисем ӗнтӗ ӑна ҫӗнтереймеҫҫӗ, пултараймаҫҫӗ ун пек ӗҫлеме. Паха, ытти авторсем ӑна Эп астӑвасса тӗпчев ӗҫӗнче ҫав кайран Дрезиков ӗҫленӗ вӑл томсемпеле. Вара ун чухне каланӑ, тӗнпе, йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ япаласене кӗртме юрамасть, сахалтарах кӗртмелле тенӗ. Кӑларса пӑрахнӑ кайран. Вара ҫавсем ҫав тем пысӑкӑш картотека пур, ӑҫта кайса кӗчӗ терӗ вӑл ҫав япала, эп ӑна халь пӗлместӗп. Анчах та кӗмен япаласем ашмарӑн пухнӑ, анчах кайранхи тома кӗмен япаласем питӗ нумай ӗнтӗ. Цензура паллах вӑйлӑ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче вот сӑмахран. А мӗншӗн вуннӑмӗш, вуниккӗмӗш ҫулта тухать те кайран чарса лартаҫҫӗ. Иккен шовинизм тесе, национализм пуҫ пулса тӑрать тесе кӑларма чараҫҫӗ. Вот йывӑрлӑхсем ҫапла ведь. А вӑл кайран вӗт-ха пирӗн ҫак телее ӗнтӗ 94-мӗш ҫулта ҫӗнӗрен туха пуҫлать Шупашкарта. Ҫак, а пӗрремӗш пӗрремӗш кӑларӑмӗ, ак ҫак кӑларӑмӗ вӑл апла пулсассӑн шутласассӑн миҫе ҫул хушши тухать? 12-мӗш ҫулта пӗрре тухать вӑл кайран 28-мӗш ҫултан пуҫласа. 28-мӗшӗнче пуҫласа 1950-мӗш ҫулта. 50-мӗш ҫулччен тухса пырать. Тинех вот хӑйӗн те пурӑнса ҫитеймест. Анчах та ҫак кӑларӑмӗ юлашки ҫӗнни вӑл 94-мӗш ҫултан пӗр издательство кӑларма пуҫлать Русика. Анчах та каллех кӑларса пӗтереймест. Кӑларса пӗтереймест. Каллех ҫӗршывра кризис пуҫланать те 99-мӗш ҫулта ҫӗнӗрен чӑваш типографи мӗн Чӑваш пичечӗн комитечӗ, Чӑваш Республикин пичет комитечӗ кӑларса вара 2000-мӗш ҫулта кӑна кӑларса пӗтереҫҫӗ ҫак кӗнекене. Вот ҫавӑн пек йывӑр шӑпаллӑ кӗнеке. Катя хушса калам-ха кунта. Вот ҫак кӗнеке вӑл чӑваш писателӗсемшӗн пуҫ айне хурса выртмалли кӗнеке пулнӑ. Хусанкай, Петӗр Хусанкай каланӑ ӑна. Эп, тет, кашни каҫ ҫыврас умӗн Ашмарин словарьне пӑхса вуласа выртатӑп, тет. Хам валли яланах хуть темӗн те пулсан ҫӗнни тупатӑп тенӗ. Чӑн-чӑн ученӑйӑн та, ҫыравҫӑн та яланах вӑл пуҫ айӗнче выртмалли кӗнеке вӑл. Тӗрӗсех Тӗрӗс калатӑр. Паянхи ҫамрӑк ҫыравҫӑсен сӑввисене вулатӑн та калатпӑр, илемлӗх ҫук тетпӗр, сӑнар ҫук тетпӗр. Мӗнпе ҫыхӑннӑ? Вӗсем шӑпах эпир авалтан усӑ курнӑ ҫав сӑмахсене пӗлмеҫҫӗ. Шел пулин те. Сӑмах ҫитменни, сӑмах ҫук та теҫҫӗ. Словарӗ те ҫуккӑ пулӗ Тытса вӗсен. вулӑр тархасшӑн Эп ятарласа кӗрсе ыйтрӑм кӗнеке лавккинчен, сирӗн Ашмарин словарӗ пур-и терӗм, пур терӗҫ. 400 тенкӗ тӑрать. 17 томӗ 400 тенкӗ кӑна тӑрать. Питӗ йӳнӗ. Вӑл икӗ кӗнеке хакӗ пур-и вӑл? Тепӗр пысӑкрах кӗнеке те 400 тенкӗ тӑрать. Ҫавӑнпа та словарӗ пур вӑл. Ну, апла пулсассӑн словарь тетпӗр, тетпӗр-ха, анчах та шала уҫса пӑхатӑн та унта мӗн чухлӗ ваттисен сӑмахӗ, мӗн чухлӗ тупмалли юмахсем, мӗн чухлӗ тата халӑхӑн ҫӳрекен йӑла-йӗрке, йӑла-йӗрке юррисем. Сӑмахӗ ҫеҫ мар унта, ҫав сӑмах мӗнле мӗнпе тӗл пулать, мӗнле пӗлтерӗшпе, унта темиҫе тӗл пӗлтерӗш пӗр сӑмах. Диалект сӑмахӗсем, диалект сӑмахӗсем. Вӑл тӗрлӗ вырӑнти халӑх мӗнле калаҫни пӗтӗмпех унта сыхланса юлнӑ. Калӑпӑр, паян пирӗн чӑвашсем пурте пӗр чӗлхепе калаҫма вӗренсе ҫитнӗ эпир. Хальхи литература чӗлхипе калаҫма вӗреннӗ эпир. Уже 150 ҫул ӗнтӗ ҫав чӗлхепе калаҫатпӑр. Нумай калаҫу сӗмӗ ҫухалса пырать. Ашмарин словарьне тытса пӑхатӑн та, ӑҫтан ҫырса илнӗ ҫав тӗслӗхсене унта пӗтӗмпех кӑтартса панӑ. Вара ӑнланса илетӗн, ку тӑрӑхра ҫапла калаҫнӑ иккен. Вӑл малашне ҫамрӑк тӗпчевҫӗсемшӗн усӑ курма кирлӗ калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫӑлкуҫ пулса тӑрать ҫак словарь. Тӗрӗсех, тӗрӗс. Ҫак сӑмахсемпе килӗшетпӗр. Апла пулсассӑн Ашмарин словарӗ пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн чӑннипех те ылтӑн ҫӳпҫе. Писательсем, ҫыравҫӑсемшӗн кӑна мар вӑл, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн, вӗреннӗ ҫынсемшӗн пуриншӗн те ҫак словарь килте пурин те пулмалла. Вот вара пирӗн чӗлхе пуянлӑхӗ, ӑслӑхӗ пӗтӗмӗшле сыхланса юлать пирӗн халӑхсенче. А то эпир чӑвашла калаҫма тытӑнсассӑн пирӗн лексика питӗ чухӑн пулнине сисетпӗр. Ҫамрӑксен е калӑпӑр пӗр-пӗр специалистсен, вӗсем вырӑсла ытларах вӗренеҫҫӗ те чӑвашла интервьюсем панӑ чухне вӗсен чӗлхи питӗ чухӑн пулнине сисетпӗр эпир. Вырӑсла сӑмахсемпе нумай усӑ кураҫҫӗ. Вот Ашмарин словарӗпе ӗҫлеме тытӑнсассӑн илемлӗ литературӑна вуланӑ пек кӗрсе каятӑн, нимпе те хӑпма май ҫук ҫав словарьтен. Ман ҫавӑнпа пурне те сӗнес килет ҫак словарьпе паллашма, вӗсене хӑйсен килӗнче тытма. Сирӗн сӑмахсемпе Калама ҫук пысӑк пуянлӑх. Ҫак сӑмахсемпе, ҫак тӗрӗс сӑмахсемпе хамӑр передачӑна паян вӗҫлес тетпӗр, аса илтеретпӗр. Пирӗн патра паян хӑнара Виталий Григорьевич Родионов профессор, Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ, Ираида Васильевна Мукина, Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ тата Эдуард Валентинович Фомин, Чӑваш культура институчӗн доценчӗ пулчӗҫ. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.